Ngetulu kwemmangaliso longawujabulela kuwubona lamuhla, longumthandazo wenhlitiyo yakho, kunemmangaliso lowenteka onkhe malanga, futsi lo mmangaliso wenteka lapha kuwe. Lowo mmangaliso ungakwenta kutsi emehlo akho agucuke kulokugadzile, kepha atsi usale uvula umlomo wakho umdvumisa Nkulunkulu. Lo mmangaliso lowenteka Nkulunkulu angawumemeteli, nawe ungeva ngisho kuva mawenteka, ngummangaliso wekukhula. Onkhe malanga uyakhula, kepha awutiva ukhula. Yonke minyaka uyakhula, kepha kute lawuva khona kutsi uyati ngaze ngenwebeka-ke lamhla, kwenwebeke kwafika la. Nkulunkulu ngemsa wakhe wenta ummangaliso emfihlakalweni. Lokuthi awumboni makakwenta akusho ukuthi akenti lutfo. Uyati ngawe, ukucabangele. Nkulunkulu wemusa avule inhlitiyo yakho, umdvumise njalo ngalommangaliso. Vuka udle sinkwa sakho selusuku. Lamhla sisitfola encwadzini yaJobe sahluko 1 verse number 8. Simakadze wabuta Sathane watsi, uyibonile yini inceku yami Jobe? Kute namunye umuntfu longamtfola emhlabeni lofanana naye. Umsulwa, ucotfo ngenhlitiyo, ungumuntfu lowesaba Nkulunkulu nalokubalekelako lokubi. Sathane bekatsi umtfolile Jobe, kumbe ngayitolo bekadvube umkakhe, kumbe Jobe bekake wacabana namakhelwane wakhe. Kepha Sathane wase utfola indzaba langaya ngayo phambi kwaNkulunkulu ayomangalela Jobe kutsi umbonile kutsi wetfukile itolo, umbonile kutsi ukwate waze wajuluka, umbonile kutsi uze wadvuba nemkakhe. Nkulunkulu wathi angifuni kumlalela nangu umuntu nangu wemanga. Mangabe awufuni kulalela emanga latakuhlupha, kumcoka kutsi kube nguwe locala ukhulume liciniso. Nkulunkulu wenta njalo embi kwaSathane. Nkulunkulu wathi lo ngiyamati ngumcambimanga futhi ngifuna kumkhombisa kutsi mine ngati kakhulu kunaye. Mine ngikhuluma ngelutsandvo, mine ngikhuluma liciniso futhi ngilikhulume ngemusa nangelutsandvo. Wakhuluma Nkulunkulu wabe bathe Sathane ufuna lithutshana lekumangalela, phakamisa sandla. Nkulunkulu wangamnaki, wayibeka indzaba ngaJobe wathi Jobe lo yinceku yami, Jobe lo umsulwa, Jobe lo kute namunye lofana naye. Eyi ngazuthi bese kalaya nje Nkulunkulu la, athi Jobe lo ucotfo ngenhlitiyo, Jobe lo ungumuntu lowesaba Nkulunkulu futhi uyakubalekela lokubi. Wajabha Sathane, Nkulunkulu eme ngakuJobe. Nawe ungahamba ngesibindzi uthi yene bakithi, mangabe Nkulunkulu eme ngakimi, ngubani longamelana nami? Nakuwe Nkulunkulu wenta njalo. Sitha masithi siyakumangalela la emcabangweni yakho, kube nemcabango nje lova ngazuthi lamhla wone kakhulu, uve utenyanya. Nkulunkulu uma ngakuwe athi ngesikhathi sitha sikukhomba licala lakho, Nkulunkulu athi lo ungulongcwele wami, lo ungulothengiwe ngelinani lelikhulu, lo uyindlalifa yasezulwini. Abe bathe Sathane, lo muntu lo ngimbonile ulele advubile, lo muntu lo ngimbonile ulele angakhulumisi ngisho lahlala nabo. Nkulunkulu ezulwini abuke umsebenzi lowentiwe nguJesu. Kwangathi nawe usacabanga ngekuthi lokuthi emacala akho angangeni, ngilokuthi Nkulunkulu uyimelele indzaba yakho. Kwangathi lokungenta ungavumi kona kuba sisebenti sesitha ngulokuthi Nkulunkulu ume ngakuwe. Sathane uthi makulandzela agijima ngemafayela aloku lokwentile itolo, akhandze kutsi ingati yaJesu seyigezile licala lesono sakho. Nkulunkulu bese ubuka lapho athi akusekho mos kulahlwa kulomuntu lo, ngoba ingati yaJesu seyimhlambululile. Sathane udzela onkhe malanga ngawe ngoba Nkulunkulu eme ngakuwe. Amen.